Ine ndaenda, ine ndaenda, oh, ine ndaenda kuntumikira Yawe. Malawi ndaenda, Mozambiki ndaenda, Safirika ndaenda kuntumikira Yawe. Angonia ndaenda, Vira ndaenda, ah, ine ndaenda kuntumikira, ah, ine ndaenda, ine ndaenda, oh, ine ndaenda kuntumikira Yawe. Angonia ndaenda, Pavira ndaenda, Mozambiki ndaenda kuntumikira Yawe. Malawi ndaenda, Chiradzulu ndaenda, Pacholo ndaenda kuntumikira waine. Ndiulandile nokondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 8 July 2024, ulendo subtopic kuipa mtima. Believer, tinasowana, nali kunja kwa dziko, believer, kunja kwa dziko la Malawi, Mozambiki, Angonia, apo Pavira apo. Tagonjetsa, tapambana, Mulungu wadzilemekeza kwambiri. Kunabwera anthu ochokera madera osiyanasiyana, bambo ndi mayi Supreza kuchokera dziko la South Africa, awa ndi agogo mozimu ndi Dalitso kuchokera decha la Mpumalanga. Tinali tonse kumeneko, mukayang'ana ku status ali konko. Haleluya! Anthu ochokera Maputo, Beira, Tete, Mutalala, believer, kunabwera anthu ena ochokera chakumakanga uku, Lilongwe. Takumana kumeneko ndipo moto unayaka. Mulungu anadzilemekeza kwambiri, anadzilemekeza kwambiri. Loleni kuti ndiyamikire makamaka inu aku Angonia, Mozambiki, kunenetsa mwatilandira, mwatilemekeza, chisamaliro chanu chapamwamba kwambiri. Ambuye akudalitseni. Malo ogona abwino, ya dzakuthupi, dzakudya dzabwinonso. Haleluya, haleluya, haleluya! Kumwamba Mulungu akudalitseni. Tidali ndi nthawi yabwino. Ende ndiyamikirenso inu ma intercessor munali pa maondo. Believer, Mulungu wadzilemekeza and party yachitika, party yachitika. Mulungu walimbikitsana ake, Mulungu wachiritsa matenda pa Angonia, Mulungu wayitanira ena mu ufumu wake. And kumwamba kudali chiphweta ndi chisangalalo chifukwa cha moyo mmodzi umene walimbikitsika, umene wasintha malo. Mulungu akulitse malire anu, ana ayawe. Musatope pakupembedzera, pindani beni maondo. Mulungu adalitsenso mayi mkulu Padetsa amene munalandira atumiki a Mulungu Lachinayi kumadzulo, pereka nyumba yanu yonse, chakudya komanso chisamaliro, breakfast mamawa, komanso pobwera kuchokera kudedza chakudya nkunyamuka. Ife Padedza dzulo timanyamuka cha ma around 6 o'clock, timafika kuno ku Nsanje half past 11, ndipo tinayenda kwambiri, around 6 to 7 hours. Mmene timati tigone, timalize zonse, kusamba chani, mama wakuno kale past 12. Haleluya! Motero mina message ikufika mochedwa kwambiri mmagroup fa ndikutumikira pano 30 past 6, past 6 ino. Ndipepeseretu kuti mwalandira message mochedwa. Haleluya! Moti maso mundi tulo tokharoka, koma timankonda Mulungu, sitingajombe. Haleluya! Tagonjetsa. Ma intercessor, Mulungu akuze malire anu, musaleme. Sitikupuma, mwana Mulungu. And wiki inoyo, wiki inoyo, get ready, Chiradzulu komanso Thyolo, vangeli fire, fire, fire. Mwati tikuyamba Friday chakuchiradzulu. Ndikudzamaliza Saturday, and Saturday yomweyo ndikukayamba kuThyolo, ndikumaliza Sunday masana, nkudzabwereranso kuno kubangula ku Nsanje. Believer, tikapuma kumwamba, tikapuma. Haleluya, tikapuma kumwamba. Ntchito njayikulu kwambiri. Pempho langa kwa ana Mulungu, tangopinda nimbeni maondo, pitirizani kupembedzera ma intercessor. Dziutheka chifukwa cha inu. Chithupi chichimatopa, chimalema chimenechi, koma chifukwa cha inu ana Mulungu, fa muli pa maondo, timangolandirabe mphamvu zina, mavumbuluso ena, zamphamvu nkumachitika chifukwa Yawe autsagana nafe. Ndinenepo oyera pano, sidzimachitika chifukwa cha luso la munthu, koma chifukwa cha ena amene ali pa maondo opembedzera. Ndipo Jehova nachoncho kuti pempherani, pempherani kosalekeza mpaka anachapa mtima pa Yawe chichitike. Mulungu akukwezeni ma intercessor, ndi akupaseni zosowa za miyoyo yanu, akugonjesereni nkhondo zimene mukumana nazo. Haleluya. Ngati ndikukumbukira bwinobwino, sabata yatha tinasiyana ponena kuti mtima wogonja. Believer, ndibe maminitsi ambiri lero, ndibe maminitsi ambiri lero. Tamverani chimene Mulungu amachiyang'ana: mtima wolapa, kulapa. Balamu maso ake atatseguka nampenya mthenga wa Yehova ali ndi lupanga mdzanja, mthenga namulankhula kuti, "Akadapanda bulu wako kusandiona, ndikadakupha." Akuti Balamu pompo adagwa pansi nkhope, napepesa, nalapa, nagonja. Ndati manenefe sabata yatha, Mulungu akufunafuna mitima yogonja, mitima yolapa. Kwadzadza anthu ku dziko lero ali ntchalichi koma sadalape. Kwadzadza anthu ku dziko lero ali pa maudindo koma auchimo tho. Kwadzadza anthu ku dziko pano odziyenereza ndi odzimva, odzikongolesa kunja kwawo dzimanekitayo, koma mkati mwawo muli chideso. Sadziwa kupepesa Mulungu, sadziwa kulapa. Amayimba kwayala koma sosa salapa. Ndi wa praising team, ndi intercessor, koma sadalape. Kodi simungampepese? Kodi simungalape? Nyansi zimene mwachita zija, mukuntumikirabe musadalape? Uve umene mwachita uja, mukuntumikirabe musadalape? Vigololo mwachita zija, mukuntumikirabe musadalape? Musadalape dzimabodza zimene mwachita zija, kodi simungapepese kaye? Simungalape kenako muntumikire bwino? Dziko langa ladzadza ndi arambwali, arambwali, matsotsi amene amachimwa usiku, mmawa mwache nkubweranso pamaso pa Jehova. Jehova nakuti akufuna mtima wogonja, afuna mtima wogonja, afuna mtima wogonja. Mukhoza kuabisira anthu, Mulungu simungambisire. Mulungu akudziwa kuti mbwali wanu, ukatchali wanu, kufoka kwanu. Chimene Mulungu akuyembekezera ndi mtima wolapa, mtima wogonja. Haleluya. Lero mwansanga kwambiri, ndati sindikukhalitsa, sindikukhalitsa lero kwambiri pano. Numeri chapter number 22 and verse number 40. Fandiwerenge verse limodzi yokha, verse number 40, mawu otsogolera za Balamu ndi Balaki. Verse 40: Pamenepo Balaki anapha ng'ombe ndi nkhosa, natumizira Balamu ndi akalonga okhala naye. Tipemphere. Mulungu wodabwitsa ndi Mulungu wamphamvu zonse, maulemu, malemekezo, malambiro apite kwa inu. Tuyamikani chifukwa cha ulemero umene muli nawo. Tuyamikani chifukwa cha ulendo umene mwatiyendetsa bwino. Tuyamikani chifukwa cha kuonana ndi abale ochokera madera ochuluka. Tikuyamikani pa zimene Mulungu mwatiita, mwatisamalira nazo. Padedza mwatisamalira, kwa Ngonia mwatisamalira, pa ulendo mwatisamalira, and ndikukhulupiriranso Jehova mutitsogolera komanso kutisamalira kuchiradzulu ndi kuThyolo wiki ino, kuyambira Friday mpaka na Sunday. Ndinu Mulungu amene mudanena kuti simudzatisiya. Ulemerero ku dzina lanu. Mu nthawiyi tilankhuleni, tiphunzitseni, tidzudzuleni, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, tunena kuti kuipa mtima kudziko kuno kuli anthu oipa mtima. Kudziko kuno kuli anthu oipa. Haleluya, haleluya, haleluya. Munthu akangoipa mtima, chilichonse chasokonekera. Mundimvaka? Munthu akangoipa mtima, oloti umangena banja, munthu oipa mtima zedi sidzilongosoka. Nchifukwa chache timafunafuna anthu okoma mtima. Believer, kudziko kuno kuli anthu amene ngokoma maso koma oipa mtima. Kwayang'ana m'masomu chita kukongola, kwayang'ana nkhope yawo kuchita kukongola, koma mtima oipa, oipa. Akavala, akayimba ngati apa, ehe ehe, dzochita koma. Funso nkumati, mtima wawo, mtima wawo uli bwa? Munthu woipa mtima akhoza kukusekerera, akhoza kumwetulira, koma mkati mwace ali mchiwembu. Akhoza kuoneka ngati wachifundo, koma mkati mwake muli chiwembu. Kuipa mtima kwadzadza anthu ntchalitchi lero, ali tho oipa mtima, oipa mtima, achinzimu onga cha Balaki. Kuipa mtima, ndinene pano, kuipa mtima kumaonongetsa zinthu, kumaonongetsa kuti ambiri aononga zinthu zawo chifukwa chakuipa mtima, kuti wina apeze mavuto. Vesi tawerenga payi, Balaki akutulutsa ng'ombe, akutulutsa nkhosa, ndi chuma ichi, ndi ndalama zimenezi, akumpasa Balamu ndi cholinga chakuti amve sopweteka Israeli. Kuipa mtima. Ng'ombe izi upereke nsembe, nkhosa izi upereke nsembe, ndi cholinga chakuti unditembererere mbumba ya Israeli. Kuipa mtima. Anthu oipa mtima amalola kupereka mamiliyoni awo kuti wina aone mbwadza. Kudziko kuno, believer, anthu chifukwa chokuipa mtima aupereka ndalama kuti akamphere wina. Kuipa mtima dale. Kudziko kuno ambiri amwalira chifukwa cha anthu ena oipa mtima, osafunira anzawo zabwino, ofuna kuti akhale okhaokha. Kuipa mtima. Mzintchitomu anthu aphana, zintchitomu anthu alodzana, kuti wina adangombwambwanitsa. Kuipa mtima kumbwambwanitsa wina, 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 wina adali kuona bwinobwino, koma maso adampha chifukwa chokuipa mtima. Anthu kulimbirana udindo, kulimbirana ndalama, chifukwa chokuipa mtima anthu adaphana. Ena adavulazana chifukwa chokuipa mtima, kulimbirana mkazi. Mkazi amene ndi mtenge ndine. Wina mkazi ngwamwini kale, koma chifukwa chakuipa mtima eti kumuona ngati nzake sakumuyenera. Nthawi ina nimanena pano, pali dzichewa zimene anthu dziwa unamagwiritsa ntchito: "Koma mkazi amene amwene sakumuyenera." Nkudzafika kuti, "Koma nde chimanga chimalola opanda mano." Ena nkuona kuti, "Aa, koma zabwino zimadyedwa mpumbwa." Mawu amwano. Mamuna anzako ungamutche kuti ndi pumbwa? Munthu nzako ali pa udindo, kuti, "Koma ndiye zabwino zimadyedwa mpumbwa." Pumbwa, pumbwa, pumbwa. Manijala wako ndi pumbwa? Ungamanene kuti pumbwa, pumbwa, pumbwa? Nzako apeza mkazi umati, "Ah, koma ndiye pumbwa." Nzako ndiye chimanga chopanda mano. Iwe, iwe, iwe uli ndi mano ochuluka. Iwe ndi amene umadziwa kutafuna, ndi amene umadziwa kudya, ndi amene umadziwa kuchita zinthu. Kuipa mtima. Ambiri, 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 ambiri aphana kuipa mtima, ambiri avulazana kuipa mtima. Balaki mpaka na dzing'ombe, Balaki dzinkhosa kupereka, Balaki chuma kupereka, nampasa Balamu, chonde ndi idzi, upereke nsembe kuti Israeli timuphe, Israeli aonongeke, Israeli avulale. Modziwa mwana Mulungu, tikupempheranso ndi anthu oyipa mtima kwambiri, sachitira chifundo anzawo. Anthu oyipa mtima amatha kulola ngakhale chuma chawo chiwonongeke, koma wina apeze m'mavuto. Kuyipa mtima, amatha kulola ndithu, kulola ndithu ng'ombe zawo kupereka, nkhosa zawo kupereka, kuti aponde wina. Kuyipa mtima. Ena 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 mwayipisira mbiri anthu adakufunsani za iwo, kodi amene tingamtenge kumulemba ntchito? Koma mudadzuka ndikumanena zachabechabe, amene uja mamona maso achaja, amene uja amatere, amene uja ndi mfiti, amene uja ngokhwima, amene uja zimene mwanenazo munthu sali mu zimenezo. Kuyipa mtima, kuyipa mtima, kuyipa mtima. Akhoza kuoneka woyera, koma mtima wake, akhoza kuoneka wamtali bwino, koma mtima wake, akhoza kuoneka ngati ntasesa, koma mtima wake, akhoza kuoneka ngati ngoyimbira yawe, koma mtima wake, akhoza kukhala mtumiki, Ambuye alemekezeke, koma mtima, mtima wache ngorani? Mtima wache ngorani? Haleluya! Ena amachita kusimbira nati, mbale, ndapeza mkazi wabwino kwambiri. Mukanati wabwino kwambiri, mukunena cha? Haleluya! Mtima, mtima kuda kuchithunthu chonsechi, ehe, injini imene imayendesa moyo wa munthu ndi mtimawo. Mtima wa amuna wanu ngotani? Amalola abale akuchikazi pamenepo? Kuda kudzonsedzo ndi mtima. Kodi akazanu amalola abale akuchimuna? Kuda kudzonsedzo ndi mtima. Ngati mtima wawo, mtima wawo ngoyipa, nzijamata abale ako pano no. Haleluya, haleluya, haleluya! Mtima, mtima. Akazanga amasala kudya masiku 40. Mtima wake ngotani? Akazanga ali ndi udindo kutchalichi. Mtima wa akazanu ngotani? Amunanga ndi general manager, koma mtima wawo ngotani? Akuti Mulungu amagwirisa ntchito, mtima wawo ngotani? Ndokoma mtima kapena oyipa? Ena ndivomereza busa, kuntchito kwathu bwana wathu choyipa mtima chimangoponda ana, ma workshop onse kubudula eka, kumangoponda ana onse amusi mwacho kumva kuwawa, kumangoponda ana. Nchifukwa chache maliro ena akachitika anthu amangoti ameni, nkungochuluka kwa anthu kubwera, sikuti anthu kunkonda aa, kudzatsimikizira afadi. Oyipa mtima. Ambuye atithandize. Langizo langa kwa ana Mulungu, khalani okoma mtima, afunireni anzanu zabwino. Ndiye kupempherako mudzilola kuti anzanu adzichita bwino, mudzilola anzanu kuti adzipambana, mulole ana anzanu kuti adzilembedwa ntchito, aphunzire, mulole atumiki anzanu kuti apite chitsogolo, lolani anzanu kuti Mulungu apambanitse. Khalani anthu okoma mtima, khalani anthu ofunira anzanu zabwino, khalani anthu okoma mtima ndi opewa. Khalani okoma mtima, ndi chimene Mulungu akuchifuna. Dzimaonesera bwanji kukoma mtima? Umatha kuwathandiza ena ngakhale sikuwadziwa. Kukoma mtima, umatha kuwadyesa ena ngakhale achuluke bwa. Kukoma mtima, umatha kuthandiza ngakhale amphawi. Kukoma mtima, kukoma mtima, believer, tiukambatsa kukoma mtima. Khala wokoma mtima, osati woipa, oipa. Ah, ah. Chibalaki chikuononga ng'ombe zake chifukwa chakuipa mtima. Kudakundionera ndi wina waononga zinthu zambiri, kaononga zinthu zambiri kuti uyipise mbiri ya wina, kuti uononge zinthu za wina. Angati amene mwauza zoyipa zokhazokha zawo? Angati amene mwauza? Mudziwa anthu ena ndi zimfiti, kuyipa mtima, chinzimu chaufiti chimakutsogolera. Kumangofuna kuti anzako adziyenda mu nyengo zophwepherezeka, nyengo zopweteka kwambiri. Believer, Mulungu athandize mtima wako ausinthe. Zimene mtima wanu umakonda, Mulungu amadzikondanso? Zimene mtima wanu umanena, kodi Mulungu amadzikonda? Zimene mukuchitira ena, kodi Mulungu akudzikonda? Khalani okoma mtima, osati oyipa mtima. Bwanji tisiyane pamene palero? Kuyipa mtima kumaonongesa zinthu. Khalani okoma mtima. Tipemphere. Dati ndikupemphera chifukwa cha mwana wanu uyu, mthandizeni kuti akome mtima. Ngoyera bwino, ndiwakuda bwino kwambiri, ende amakupembedzani. Pemphero langa, Jehova, sinthani mtima wake usakhale woyipa ngati wa Balaki, ende msintheni akhale wokoma mtima, akhale daliso pamaso pano. Mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.